Notre roi est sénile et il m'a fait ministre. J'aurais pu en rire, mais la guerre, c'est triste. Oui, je suis ministre, ministre de la guerre. Au début, c'est certain, ça ne me plaisait guère. Ces soldats à dresser, ces combats à mener. Non, j'aurais préféré la culture aux épées, mais on ne choisit pas. Le sort est facétieux ou cruel, comme un glaive au-dessus de mes yeux. J'aurais aimé jouer un autre rôle au sein de ce gouvernement, mais c'était mon destin. Au lieu des théâtres, l'on m'offrit les batailles. Au lieu des costumes, l'on m'offrit les médailles. Au lieu des comédiens, l'on m'offrit les soldats. Au lieu des répliques, l'on m'offrit les éclats. Mais aujourd'hui, je sens que je suis à ma place. Lorsque jaillit le sang de ceux qui me font face, je ressens du plaisir à diriger la guerre, au milieu de ces fers que fait briller la mer. Et j'aurais pu poursuivre au milieu des épées cette vie qu'à son terme aucun être jamais n'aurait pleuré. Je serais mort, seul, en héros, aimé d'aucune femme et craint de généraux. Mais j'ai vu Acacia, un matin si riante au milieu des roseaux. Elle a, en sorcelante, envahi mes esprits et vaincu mes défenses. Comme un noble ennemi en une simple danse, j'ai déposé mon arme et mon cœur de guerrier à ses pieds, et j'ai vu aussitôt des lauriers poindre au cœur de ses yeux en voyant ce ministre. J'aurais vaincu les rois d'Athènes et du monde pour voler à l'Olympe une telle seconde et oublier pour chaque jour les guerres tristes. Je me sentis plus fort que les rois et les dieux pour qui chaque matin j'offrais mon sang glorieux. Mais l'instant qui suivit, le monde s'effondra. Quand je vis sans rougir la si belle Acacia marcher pleine d'entrain vers Léandre, ce lâche, celui qui au combat pleurerait sans relâche. La si douce Acacia, amoureuse d'un faible, qui a pour force unique un père si célèbre. Je revis chaque jour cette seconde atroce, où la belle Acacia refusa mon carrosse. Pour aller lumineuse au devant d'un poltron, l'amour et la haine ont placé en moi leurs pions. Et j'ai pu concevoir, moi, le guerrier sans cœur, un plan qui couvrira ce Léandre des pleurs, de la belle Acacia qui courra m'épouser, quand elle aura en moi l'oreille où s'est penchée. Ah, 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 quelle ironie, plus de mépris que de l'amour pour ce guerrier qu'elle a maudit. Le premier pas du plan à ce matin est clos. Le roi sénile a déclaré comme un héros la guerre à nos voisins qui ont bien répété le portrait de son fils que je leur avais fait.